Khrihfabu chung i pastor ka ṭuannak hi kum hra si ve i pastor ka ṭuan ka te le Khrihfabu kan chuah ka te ahcun a cheu cu vantla khi lo hna ko piangthar ka te cu zeitik hmanh i tlu kho lo ding, zeitik hmanh i sual kho lo ding khen lo, an nun ka zoh hna an sa thik taktak. Kuak zu mian vun hmuh hna cun khuachia lu sarih ngei khin an hmuh hna. Khaini hmawm mi an hmuh hna cun khuachia zun khuachia ek tiah an hmuh hna ning an mit i ta keu ko ko nih an i au i kuak le khaini an i phiatnak kha sau mu cun thlakhat thlakhat a ngolmi a simi pawl an nun ah hin a saṭhik khawh ning cu an i zuam, an i hne tuk i ka zoh ziarmi hna cu hi tisan ai zuam ai hnemi pawl hna hi no sungah cun Khrihfabu nih a ung a kiak te lai i nawl haumi le len hau si te lai ti kha kei cu cu ṭin te khan ka hngalh i a fel tukmi, a saṭhik tukmi hi kum hnih kum thum an kal ahcun ṭialo pawl nih khan kan va kal i zei kan ti hnga, na thin hung hlah, na thin ṭhum tiah nawl lengmang mi ai cangmi cu Khrihfabu rak chuahka te a ṭang taktakmi, a fel taktakmi, mi vialte a lam dih hnikmi piangthar cu cucu kan si awk si tiah a kut a thik i dinnak a ṭan taktakmi pawl hi kum thumnak ahcun zei kan ti hnga, na thin ṭhum ko tiah va nawl lengmang ṭialo nih kan va biakmi cu Khrihfabu chuahka te a fel zualmi tisan a ṭangmi pawl an si. Cucu zeidah ai palh tiah cun a fel kha si loin a felnak kha zuamnak in a chuakmi si caah tisa tlai lawng te an si, thlarau tlai pakhat nan si lo. Tisa tlai an si zoh ahcun thil ṭha lawng te cun sin a chungah mu lawng te si, teuh awk han zeihmanh a ngei lomi a si. Pathian minung hna teinak nun kan ngeih khawhnak hnga ding caah kanmah le kanmah i zuam le i hnek le i sum a si bal lo. Khaini sal na si maw, zu sal na si maw, hmanthlak zoh sal na si maw, video sal na si maw, handphone sal na si maw, bawi na ngei maw, cu na bawi in na luat khawhnak hnga ding caah i hne hlah, i sum hlah, a zam zong zam hlah, a thih tu khan thi law mithi i si kha, mithi na si kha i hngal law cu na bawi vialte salnak cun Bawipa nih an luatter ko lai ti hi tuzan ah Pathian bia nan sinah a pakhatnak ah chim ka duhmi si. Teinak nun kan ngeih khawhnak hnga ding caah zuam in a si bal lo i mithi ka si ti i hngalhtu hi si. Laitlang i pastor ka ṭuannak ah hin keimah ka um paoh ahcun keimah lawng te hi Pathian bia ka chim i kan Khrihfabu ah hin zeicahtiah cun ka khualtlawn a tam tuk tikah ka um paohpaoh ahcun keimah nih hin phung ka chim peng. Phungchim ai peh deuh tikah minung ka si tikah khi ka huam setsai lo caan khi um. Phungchim pulpit cungah ka kai i huamnak pakhat hmanh ka ngei lo. Zeitindah thla ka cam tawn te cun Bawipa, mithi pa hi a thi ai hngal lo hi, miruak a si run hngalhter law zeitindah ning a zak lo maw? Mithi pa nih hin huam le huam lo a ngei, mithi nih huam le huam lo a ngei bal lo i hi mithi pa hi mithi a si run hngalhter law nangmah tu nih hi miruak pa hi phungchim tuah run hmang tiah thla ka cam i mithi ka si kai hngalhter poah ah hin a bia ka aupi ṭhan tawn. Pathian minung hna teinak kan ngeih khawh nakhnga ding ca zuam le zam le i hnek si loin mithi kan si i hngalh tu hi si. Na ai puang tawn lo mei na thih lo ca si. Na thin tawi lo mei na thih lo ca si. Mi sualnak na philh tawn lo si lo mei na thih lo ca si. Na lung a fah tawn mi na thih lo ca si. Na tuahmi vialte a hram cu na thih lo ca si. Na thih khawh nakhnga ding caah Jesuh khamhnak biatak hi na co a si ahcun nihin ah khamhnak kan co kan timi hi Jesuh thihnak le thawhṭhannak kan co caah a thawhṭhannak nai hrawm khawh nakhnga ding caah na zeitak hmasa dah hau, na thih tak a hau. Pianthar hi thih in ai thokmi a si ti hi tuzan ah nan sinah chim ka duhmi si. Kei cu ka pianthar nun ka zaang a dam taktak, ka bat lo ning cu ka ba hrimhrim lo, mi zong ka ngaithiam bal lo keimah nih hin. Sia cung cu a lungsau taktak ka ti, ka lungsau zong ka thei lo. Kan nu le va hi ai thei cem kan si lai. Vawlei ah hin member zong nih pastor te hin nan kan theih nai sai lo. Kan sining i cheu zet cheu pawl cheu tlawmpal te lawng nan kan hngalh. A cheu pastor cu pulpit cungah kan nal em em i special tak bak kan si. Kan inn chung ah cun officer bantukin a khuk ai kal i nupi le fale kha sal tuan a tuahmi zong an um. Cheu pastor pawl an ka chia tukmi cu khual an tlawnnak i an tlawnnak i upatnak an pekmi khi an innchung tiang an lupi an khuk an i kalh i officer phun in an nupi le zong nih an ṭih hna, an fale zong nih an ṭih hna ka zoh tikah an van va chia ve aw ka ti. Ka chim duhmi cu pastor pawl le thawngṭha chimtu zong hi pulpit cung i kan chimmi hi kanmah kan si lo caan a tampi, pulpit cung kan zia le kan innchung tang kan zia hi van le vawlei in ai hlami tampi kan um. Keimah zong ka si kho men. Pathian minung hna, kan nun a theitu taktak cu kan nupi len si. Kan member nih zeitluk in kan upat len zongah i zum duh hlah u. Member nih kan bawa taktak an thei lo. Kan zia taktak a theitu cu Pathian nih a vun changtu cu kan nupi le kan va len si. Kan nupi nih ka kong a tette khanmi cu mi na ngai thiam tuk i ka ai na puang ka ti. Kei ka van chia zei le zei khi dik puh ka tong i an ka puh ve lengmang i aw ka daithlan ca zong ma si maw, riantuan ka thiam lo ca ma si maw, zei le zei hi dik an ka puh i an ka puh ah hin ka lu ka khawn i ka let hna lo. Kan nu nih kan ih pah hin let ve hna hin a ka ti a kiu in nu ca forh nan vun ṭhawng ve ih pah i nan vun kan forh ahcun pa cheukhat cu zan tim hmanh a hung thawh i meeting kawh ṭhan a duhmi kan um. Nupi le he nan men lo taktak va le nan vun kan forh cang ahcun thangei lo zong hi zei paoh te cakei ka kan pur ngam i kan nu nih hin a kiu na ka suk i zia na leh ve hna lo a ka ti. Ka dawte, kan leh lengmang hna cun Bawipa nih zeizong vialte a theih ko ka ti. Zeitik hmanh ah mi hi ka let in ka thei lo. Meeting cung zongah ka chim tawnmi cu ka cungah nan thlakmi bia he ai tlakmi bia hi ka ngeih ve ko ve ka ti hna. Ka sinah nan hun vorh tawnmi bia he ai tlakmi bia hin vun in cheh ve hna nak bia hi ka ngei ve ko ve ka ti. Sinain Khrih ah ka unau nan si caah biahar nan cung i thlak hi Bawipa nih a ka senh lo ka ti. Mi nih ka cungah biahar an thlakmi zong hi har in ka thei lo i kan nu nih a ka timi cu na lung a sau, kanmah pahnih lawng kan umnak ah na lung a sau bak tiah kum hra kan um ah ka zia ka zoh lengmang ka zoh lengmang i na lung a sau bak tiah zei ka ti lai, buai a ka pek ka ti lai maw, lunglawmhnak bia statement a tuah ka ti lai maw, na lung a sau bak ka ti. Asinain keimah cun ka lung a sau le sau lo ka thei lo. A lung a saumi hi keimah ka si lo i ka chung i ummi Khrih thlarau tu kha lung a sau i kei cu kai din sawsawh i mi zong a ngaithiam in ka thei lo i ka chung i ummi Khrih thlarau tu nih mi a ngaihthiamnak kha kai rit i keimah tu dai tein ka umnak tu kha mi nih zoh tikah mi ngaithiam le mi lungnem ka lo i keimah hi mi lungnem lungwang ka si lo, mi ṭha zong ka si lo, taman sawsawh ka si ve ko. Sinain kan nu zong nih na lung a sau bak a ka timi lungsaunak hi keimah nih kai hnek i ka ngeihmi si loin ka chung i ummi Khrih a lung a saunak tu kha ka cungah a langh bia si, keimah ka si lo ti kha tete vun khan ka duh i a lung a sau kho lomi lungsaunak na ngeih khawhnak hnga ding ca i zuam hlah, i hne hlah. Miruak na si le mithi na si kha i hngalh. Kan i uah te hna hi kan thih lo ca si. Tlawmpal te nan sam a sau deuh hawi nakin nan sam nan hei thik cu tin tlawmpal te nan pungsan khi ava nan hawi nu lakah khin tlawmpal te sang deuh bantuk khin um i nan kal nan acting khi a hmaan ti lo cu. Zei da si te cun mithi nan si kha nan i hngalh lo caah nan i hmuh ah hin sang tuk in nan i hmuhnak acting hi vawlei ah nan kan hmuhsak tawnnak a ruang a si. Pathian minung hna, teinak kan hmuh khawhnak hnga ding caah kanmah hi mithi kan si kan i hngalh a hau. A pahnihnak ah Jesuh Khrih hi ka chungah a nungmi si. Keimah hi a nungmi ka si ti lo, ka chung tu ah Jesuh Khrih kha a nung e ti. Kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Rom dal riat relnak pakua, Khrih thlarau a ngei lomi paohpaoh cu Pathian ta an si lo a ti. Piangthar vialte nih ai tluk tein kan ngeihmi cu Jesuh Khrih thlarau hi ai tluk tein kan ngeih. Na ngeihmi Jesuh Khrih thlarau le ka ngeihmi Jesuh Khrih. Khrih thlarau hi ai khat bak te si i ai tluk tein Jesuh Khrih thlarau kan ngei i teinak nun kan ngeih khawh nakhnga Jesuh Khrih hi ka chungah a nung ti hi fiang tein na hngalh i a mithmai na zohmi hi pastor mithmai si loin aho mithmai si loin na chungah khua sami Khrih mithmai zoh in le na chung i ummi Khrih duhnak in na takpum na nunnak a kal a si siah cun teinak na ngei ko lai ti hi tuzan ah pahnihnak ah chim ka duhmi si. Piangthar hi khuavang ngei he kan i lo. Lailei ah khuavang a ngeimi nan rak hngalh hna lai tiah ka ruah i mino deuh nih cun khuavang a ngeimi hmuhnak caan nan ngei lai lo nain upa deuh nih cun khuavang a ngeimi nan hmuh manh hna lai tiah ka zumh i khuavang a ngeimi cu khuavang an ngei tikah an khuavang a rat khawh nakhnga ding caah zu an din piak. Zu an din i khuavang ngei nu khuavang ngei pa kha zu a vung mawn tlawmpal ah fatiak te an lak lai i tualpar ah an hei vorh lai i a sullam cu kan i tim tuah dih cang i rak tlung cang, nangmah nih hmunhma ra la cang ti khi salai te ka zum i fatiak kha tualpar an hei vorh i an khuavang cu a rak ra i khuavang a ngeimi nu khuavang a ngeimi pa chungah ne ah a vun la. Ne ah vun la khan khuavang a ngeimi nu kha a chang ai rial, a ding ai dok, a ban ai reng, a kut a ke kha ai sap i cu ai sual tal tlawmpal ahcun a aw ai thleng i a design vialte ai thleng i amah kha ai din bak i a holh ti lo i a chung ui ummi khuavang nih ṭuanvo a lak dih. Cucu piangthar he kan i lo taktak si. Khuavang a ngeimi cu khuavang a ngei a khuavang a tlun tikah khuavang a ngeimi nu ai din i a holh lengmangmi kha amah a si ti lo i a chung i ummi khuavang nih a holh i a mit au a cawlcangh vialte kha amah acting vialte kha a tlau dih cang i a chung ummi khuavang nih ṭuanvo a lak dih. Cucu piangthar nun he kan i khat bak te si. Kannih cu kan rak pianthar hlan ah khan khuavang ngeimi kan si i cu kan khuavang cu Pathian nih a kan hlonh piak i cu khuavang aiawh ahcun Jesuh nih thlarau dang in a kan hrolh piak i kan chung i ummi thlarau nih hmunhma a lak khawh nakhnga ding caah khuavang rawl cu zu a si i thlarau rawl cu a bia le thlacamnak a si i thla na cam i Bawipa bia nai cia a si ahcun na khua na chung i ummi khua ti cu thlarau tinak si. Na chung ummi thlarau nih hmunhma a lak lai, nangmah nai din lai i na mit au kha nangmah mit au si ti lai lo i na chung i ummi Khrih thlarau mit au le cawlcangh a si lai i na nun ah hin aho mui dah a langh lai ti cun Jesuh mui a langh lai nak a ruang cu na chungah Jesuh kha thlarau in a nun ca si. Na chungah ummi Jesuh thlarau kha muihmai ziaza an na nun i a langh khawh nakhnga ding ca nai dinh a hau. Nai dinh lawng lawng ah na chung i ummi thlarau nih muisam na cungah a langhter lai ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Pathian minung hna teinak nun kan ngeih khawh nakhnga ding ca zaam zong a ngah lo, hrial zong a ngah lo. Na hrial a si siah cun vawlei ah sualnak um lonak um lo caah na hrial cawk lai lo. Cun na zaam zong a si si le sualnak um lonak vawlei um lo i na zaam kho lai lo. Zaam i tim hlah, hrial zong i tim hlah, a sum zong i sum hlah, a phiat zong i phiat hlah. Nai phiat a si siah cun a zarh la thla lawng a kum lawng an nguh lai. Kan fale tampi nih ka piangthar ko nain kei cu thlakhat lawng a ka ngu e, zarh hnih lawng a ka ngu e tiah nan ti lengmang mi hi a thih in na thih lo ca si. A phiat in i phiat ti hlah. Kan hnulei zan zong ah kan chimh hna kha Lai lei ah kuak voi tampi nih phiat i Christmas zan an zuk an zuk i a tangmi kha an hlonh i an vun hlonh i banhlak a rai tenhmi kha an vun zoh i a tlaknak ṭha tein an zoh i a sullam cu kawl fawi seh tiah an zohmi si. Khaini an hmawm i a tan an hmawm i za seh tiah thla ni cam ni cam i inn thlang ah an vun hlonh i a tannak te khin misir te khin an vun ngiat i a sullam cu hei i phiat ṭhan kho te hlah ning law kawl fawi seh tiah a tannak kha an zoh ta. Kuak phiat an phiat i nai phiat po siah cun a sal ah khan na tang lengmang ko lai. Cartoon ah voikhat ka relmi cu minung pahnih bia an ruahter hna i a hawipa nih ka kawi kuak i phiat cang hen tiah ti ah ceih tuah hlah, voi sarih bak kai phiat cang, atu hi a voi riatnak ka thok si tiah ti khu luai mai in a zuknak khi cartoon ah an suai. Pathian minung hna, cu cartoon he ai lomi piangthar kan tam taktak si. Zu voi sarih ai phiat i atu hi a voi riatnak a dingmi zong kan um lai. Thil sual kan kaltak ciami vialte kan kaltaknak kum thum a si hnuah a thok ṭhanmi kan um lai. Mithi kan si, kan i philh caah si. Kan ai a puan sualnak kan tuah, kan lung a fahmi vialte hna hi mithi kan si, kan i hngalh lo caah kan chung i a ummi khuasami thlarau nih ṭuanvo a kan lak khawh lonak hi a si. Na chung i ummi Khrih thlarau kha nawlngeihnak pe dih law nawlngeihnak na pek khawh dih nak hnga ding caah nangmah kha mithi bantukin um law na chung i ummi thlarau nih teinak an pek lai. Khamhnak zong a lak a si bantukin teinak vialte zong hi amah nih a lak tein pek an duh. Kan Pathian min thangṭhat ko seh.